Sai ra kula sona. Etu bi so sai kan ra kula sona. Hello, hi guys, to once again, welcome back to my channel. To sob manu ke good morning. To aji next day hoise. To etia moi WhatsApp kuri lobo age. WhatsApp kuribo timing to di ase taikhan 5 to 6, 5 to 6 majot di na ase. To tetia WhatsApp kurina timing follow kuri lobo na. Aro breakfast mane tea break, tea khabole karne 6 to 7 timing di na ase. To timing te follow kurise koile bhal na taikhan. To moi bi ready kuri lobo age. To guys, to moi WhatsApp kuri loise, to moi towel loi na, to towel lobole pahori jaise. To jana musi lobo, musi na dress change kuri lobo, dress change kura piche aru log kuribo de. Cho, bye. Hello, hi guys, to finally moi ready hoi jaise. To etia moi jabo, move kuribo, move kuri na aji to hoile bi, aji to bishi session ase, to aste aste apni khan ke koi dibo. To guys, aji to light mane ekta soto ekta mini vlog nisna hobo, mane etu session na, session na to moi aman ke seminar dia laga etu khan to moi para to halibole kosis kuribo, hoile bi paribo na nai to exactly moi kobo na pare. Kile mane etu khan ki ki etu khan hoise koile to video bishi lamba hoi jabo na. To mane ene ekta lightly short nisna moi content to create kuribole kosis kuribo. To mane aji session charta ase. To etu session charta te pura laga moi dhuribole catch up kurise koile to video content to bishi lamba hoi jabo. To mane soto ekta mane light part aji first session thaka apni khan ke bi alop dekhai dibo, etu hobo. To etia chow khabole jabole ase. To tate ja piche te log kuribo aru chapa. First te gari warm up kuribo, gari warm up kura piche te ulai jabo. To gari bi warm up kuri ase. To alop deri warm up kuri na chak tuks jai jabo. Chalo. Hello, hi guys. To etia moikhan ready hoise, etia moikhan move out kuribo, move out kurina jana spot jate pongja piche te aru log kuribo de. Cho, bye. Hello, hi guys. To finally, cha khai loise, breakfast kuri loise. To etia session karne ulai ase. To tate church opor te. To first session ba dinner na kura agete, lunch na kura agete duita session thakibo. Etu piche te aru duita aru sam te kiba na charta session thaki loise. To apni khan ke para tak to moi alop dikhabole kosis kuribo, nohole content bi bishi lamba hoi jabo na. Kile mane session charta hoise koile bishi lamba hoi jabo. To ene soto ekta lightly yate aha laga matlab tu enika thaki ase koina apni khan ke alop share kuri dibo, etu ase. To sai thakibi, to pongchibole ase moi. Tate bi jai ase, aro kunba khan age jaise, kunba khan piche phale bi ahi ase. To timing to 7 dina ase, 7 te para start hobo. 4 ko verse 8b ga lo kai ko bang hai la embrace tu ko meaning sira lai ne chu lo chu sai. Wisdom the sining ting hai tu nang nyo embrace chu sai. Ene chu sai thai nai aliu tu. Gawadi, Tingwang na kakambo kumjiu, Tingwang na juse, dine, stuze, topic ga lai sangbo ga ding hai. Panya bo ga sai, Godly fatherhood found in the Bible. Sauzi Bible ga kengza bang chu de aliu khasia kine, sauzi God Sai ra bu ga suna, tui ga su sai kan ra bu ga suna, aran khai mai nawa. Jo, pana mai dong sing mana. Aya, ana mai dong na de kum zat ka no isima. Every morning. Tingjo. Son Hello, hi guys, to finally, finally, etia moikhan session khotom hoise, duita session bohi loise, aru etia moikhan break time, mane lunch kuribo. To etu pichete after that, aru moikhan session loina ahibo. To moi apni khan ke session la to moi dibo para nai, kile mane, to mane etu video loise koile to video bishi lamba hoi jabo. To apni khan moi photo click kurina ase, to moikhan session lola tai la topic khan. To tate moi apni khan pause kurina, hold kurina apni khan puri lobi. Tate English word para likhina ase. To sob manu bi najana nohoi, sob manu jana ase, pura likha sob bi ase. To apni khan etu jani jabo, to English word te likha tu. To etia break ase, to jana bhat khabo, bhat kha pichete aru log kuribo. Chalo. Hello, hi guys, to etia moikhan bhat chat khai lise, aru break bi thik para break loi lise. To etia third session jabole aru class lobole uthi ase. To apni khan ke third session te dusra manu para aru moikhan ke treat kuribo. To moi apni khan ke etu bi pics khan moi hali dibo. To pura apni khan sabi, moi explanation khan etu khan tu kuri thakise koile to video bishi lamba hoi jabo. To karne explanation na kuribo. Khali moi pics khan moi play kuri dibo, apni khan hold kuribi aru puribi, enika kurina sai lobi. Etu janai di ase. To moi pungchi bole ase de. Moi la piche te bi ahi ase. Nsong area wang daga nang min nya koi rao da mai ma. Sine, Nthainai Anubu Mission. Haise mission haise, ai kuchu church mission no kong judi hoi karai. Anubu mili dun su, Anubu mi masai. Anubu mutui haise, mathai ma kau. Akhoi Nagaland ga mutui kiti kiti ba kam sa ba me. Zunheboto the second largest church, Suzanne Kanu mi. Mon town ga di mutui kiti kam hai ne, Konyak Mon town. Hello, hi guys. To finally moikhan session 3, 4 moikhan thakina khotom hoise. To etia rest time. To etia rest kuribo. To jana take rest kuribo, aru gosol kuribo, wash up kuribo. Aru evening service te aru log kuribo. To moi manu jak dikhai dibo. Manu bi nami ase etia. To guys, to jana room pungcha pichete aru log kuribo. Jabo, gosol kuribo na, jitu din bhar thaka la olop mind fresh kuri lobo, mind fresh kuri lobo. Mind olop hang hua tu na, fresh kuri lobo. Hello, hi guys, to finally room te ahina pungchi na ase. To etia olop rest kuribo, rest kuri na wash up kuribo, wash up kurina aru 5:30 nisna te move kuribo, jabo, dinner kuribo, dinner kura pichete after that service thakibo. To guys, aji laga content te kenika lagise, etu apni khan comment section te koi dibi. To pichete aru log kuribo. Hello, hi guys, to finally moi wash up kuri lise, wash up kuri na ine walk kuri ase. To aru bisna te aru ghumaise koile bi aru ki kobo na, matha bhari hoi jabo, etu karne light ine walk kuri ase girja osor te. To moikhan dinner la time tu 6 to 7 laga ase, aru moikhan service time 7 to 8:30 laga na ase service time na. To etu la majo te ine etu dinner aru service tu maintain kuri lobo, mane 7 to 8:30, 6 to 7. To 6 to 7 majo te means 30 minute bitor te etu dinner tu hoi jabo. To enika ase. To ki kuribo, upai nai. Bosti tu sai na, bosti la view tu ekdum sundor ase na. Comment te kobi apni khan kenika lagise bosti la view. Aru apni khan ke moi background view dikhai dibo, ekta jaga bishi sundor ase. Oh guys, etu sabi view, mountain eman sundor ase. Kenika ase apni khan comment section te koi dibi. Aru etu ase town, Suang town ase. Suang town laga etu Etu church ase, purana church. Etia moi khara kura tu notun church ase. To complete hoi nai hoile bi. Sai na, ekdum view tu ekdum solid ase to. Solid view ase, solid view. Especially, aru tate moi zoom out kuri dibo. Etu church dikhi ase na, etu Song village la church ase de. Apni khan ke bosti moi jana dikhabo para nai koile etu he dikhabo paribo. Aru etu moikhan guest khan aise koile gumabole jaga ase etu. Etu tina ghor tu na, to moikhan etu le boha ase. To sai na eman sundor ase to. Apni khan comment section te koi dibi de. Aru I hope enika aste aste develop kurise koile tu kiman bi sundor hobo na. To bosti manu ke bi request ase, aste aste develop kuri thakibi. To sundor ulabo. Town bi, bosti bi, village bi. Eman ase. To guys, sai na background laga cloudy tu eman sundor na. Eman sundor, sai, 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 sai. View khan sai sai na ekdum hairan bi nohoi de, hoile bi moi la te drone nai na, etu karne ase. Drone thakise koile tu pahar te utha na apni khan ke view pura bhal dikhai dibole asile, hoile bi pai nai. To, etia moi jabo, jai kena. Hello, hi guys, to finally, etu church ase, jana suti hona aise, to eku aji tu mane evening service te tu moi activities khan apni khan ke dikhabo napara hoi jaise, kile mane etu solo duita tu kurise hoile bi etu means, ekta ki kona tai khan lagaise koile ekta huni bole bi bia enika la enia hoi jaise, etu karne moi etu tu dura nai. To enia hoina eku message tu moi live dibole bhabna kurise hoile bi moi la network tu achanak dead hoi jaise, etu karne moi dibo para nai. To aji moikhan enika session loina aha te session charta loina aise, to moi tate moi photo, tai laga topic khan moi photo lagai dia khan te apni khan etu khan te apni khan sai na comment section kuri dibi, kinika apni khan ke etu laga topic tu apni khan karne kinika lagise kona na. To moikhan tu session thakise, moikhan karne kiman learn kurise hoile apni khan karne bi moi olop hoile bi apni khan ke topic khan hali dibo kona etu khan loina ase. To ase, aru etu uncle ase, to tai Jalukie town la pastor ase. To tai ke bi aji tu last video ending te loina aibo karne loi mati na ai ase. To sam ke ke na loi nang le. Aji oha seminar la to topic to etu bhal ase. Mission la kam kora, Isor la mission kam kora. Mon na di kene mission kam kora to ketia bi harvest na pabo. Mon hosa para moikhan Isor la kam kori lage. Etu he moikhan ke important ase aji. Da dia tu. To, sob manu ke to alop ekta hoile share kurise uncle para bi. To, next video, next content te aru log kuri thakibo. To, kali bi session jabole ase. To, etu la session la topic bi moi para tak lona aibole kosis kuribo karne etu bi janai di ase. To, bhal para thakibi aru comment section te koi dibi. To, thank you, tata, bye bye, and Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?